wajib. Sa labi Mario ini nangun siya. Iban ini nga mga hinanga mo ipagkuhan mo si Rasul, ipag siya, pag tinggalan si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bihan. Sarta, ini, kung kita kuhan din, ihambok din mga example, o nambok tao, nakadto, para sa sallallahu alaihi wasallam, Arabi, Bedouin, dati yung tao kimbabihan. Dito kanila, kung di siya patagtaw, kung di siya tao kulangan, di siya patagtaw kulangan, sabay yung kulangan sinukuhan na kaw natin, yung Saudi. Tao muna desert yaw, na paslangan. Lausin tao ini, para sa sallallahu alaihi wasallam, na akhbirni ma faradallahu alayya minas siyam, faqala syahr Ramadan, illa tatatawa syai'an. Pag-uusang sin tao ini, baitaya kulong na, bango namanin, ya wajib ka kung sa Allah subhanahu wa ta'ala hakuan ng mga puwasa. Kung sinasusunod sa lamang rin bulan Ramadan, malingkan mang kaumag, tatawo at volunteer yan. Magpuwasa ko sunat. Pag-usip yan isang silong na, akhbirni bima faradallahu alayya minaz zakat. Baitaya kulong na mga naman prado ako sa Allah subhanahu wa ta'ala zakat. Lalu si Rasul sallallahu alaihi wasallam kanilaw na barang Rasul sallallahu alaihi wasallam, syara'i al-Islam qal sampai beta sa Rasul sallallahu alaihi wasallam namun hukuman sinaka Islam lausin tao ini pagusman siya nakatayma ding Rasul sallallahu alaihi wasallam sin mga ilmu biadto law niya lausin tao ini sin Bedouin ini law na walladhi akramaka la atatawwa'u shay'an wala anqusu mimma faradallahu alayya shay'an faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aflaha in sadaq أو أدخله الجنة إن صدق. Lawsin ini Rasul sallallahu alaihi wasallam lawsin taw ini sapahan kulong na hamuin nagdihil kay mo nag-ikram kay mo nagmulya kay mo sin ini at sapahan ko Allah subhanahu wa ta'ala di na kulong na mag-volunteer at hindi na ako maghinang mga sunat-sunat ito at tawan ini pura sa blog na hilangan in mga piyado ito law si Rasul sallallahu alaihi wasallam aflaha in sada nagparuntungan na siya law na bang bunali bisara na yan at tawalang na nakasuta siya sulka bang bunalin kaptangan niya so rito ato biara kita betan si Rasul sallallahu alaihi wasallam in mga pardo amuray na muna sabot yato lima yato rukun Islam lima wasing hato sunnat na siya muna pardakan amu yato inikaruan niya babayin ko ini inikaruan niya inikatun niya tuy amu na in pagtakon ini al-muharram ang pagtako sin muharram pagtungod pa basa sin Arab al-mamnu' atin niya liyangan wa yuqsadu bihi fil ahkami ma naha anhu ash-shar'u bi ilzam atin niya amuna ini pagtawakon pianglangan sin sara hamun gawutun suway tudi hinangon sablaw na faida warada an-nassu fil kitab was sunnati bin nahi an ba'd al-ashya' alaina علمنا أن الله حرم هذه الأشياء كما قال تعالى ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Belawna bangaw nasabot ng Allah sinalaw subhanahu wa ta'ala sa Quran atau sabot si Rasulullah sallam tiya panglangan yang langan dito lang nakaingat ang tenya to hiyaram nato sin Tuhan. Diyan asin pa Allah subhanahu wa ta'ala wala taqrabu zina ayaw tuod kamo sumuok pahinang zina. Sa bilaw na inyaw, innahu kana fahisha inyaw, sangiingi na hinang, wasa asabila, iman inyaw, sangiingi na, ini, tiranan. Wala taqtulun nafsan lati haramallahu illa bilhaq, iman ayaw niyo, ayaw kamu mamuno, tao, at malingkan, sukaya kasamunalan, wa man qutila madluman faqad ja'alna liwalihi sultanan fala yusrif fil qatli innahu kana mansura. Amuyat tuinding ha mga amuin upamahan sin
ini pianglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sarta, aon kakitaan ta mga alam sin Quran, bang siya nasabot, kaptangan, nasabot lang na tahrim, biyasin miyan Allah subhanahu wa ta'ala, hurrimat alaykum, matinay yaram kanyo. Tininyaw na haram na to. Hurrimat alaykum ulmaytata wa dama wa lahman khinzir wa ma uhila li ghayri Allahi bi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala subu illa ma zakkaytum wa ma zubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. Dunay na siya po sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga kaharam-haraman. Ini-enumerate niya. Ni kaisa, siyaram kanilong Allah subhanahu wa ta'ala in mayta. Amun binatang miyatay siya, mayroon na sumbay. Misan dang kambing, sapi, manok, basta siya miyatay, mayroon na sumbay niya, ito haram siya. Pagtagkan niya mayta. Mayta ito, sabi sinamun, induko na pros dito halaw simbaran niya. So may nang in katan simbaran sin binatang ito, kuan siya katan, ini contaminated siya sin bacteria, sin germs si katan. So diyan tinga sabi ito haram siya. Pagkamulaman siya. Pagos dam, amun duko. Aun yan mga pagkinahon sin mga dukay nga kama. Aun saan dinukuan uno tayo mga kuan yun. Amun sumbayon biyan pagkos dito duko punon biyan pagkos sa may lutod. Asya ito haram. Sabi sin kakawkatan. Walahmul khinzir sa taunod sin baboy. Iban uno-uno na yung bay dukay dinghangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. May nang siya haram. Bisan siya kambing sapi basta yung bay bukon na hangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. May nang siya ini haram. Wal munkhaniqa. Amon mga kambing, mga kakaon, binatang magkakaon, sa miyatay siya patay mga, kaya, ano ba yan? Na pikul, sabi ni miyatay, wal mawkuda, tawan na hulog biyan, wal mutaraddiya. Amon patay, bukun normal, bukun siya nasumbay, tawan mga miyatay siya nagtandok, miyatay, sa kambing, masing kambing ito, sabi man sa miyatay nagtandok. Inyat to, haram siya, wa maakalas sabo, atawa nakaunsin mga, ini, lauta, ini sabo amon mga binatang muftari siya o mga tiger, lion na kaon si mga yan tumanang na siya haram illa madhakkaytu sabaw mga on sa pagtakon nila kalbul muallam amon on sa amon dia ini hunting dog yun sa mga iro magpang-hunting sila riyan bang nakawayat to inamon nakawa siniro pag usbuhi pa siya nasumbay mo yan tumanjari mo kaunon sabi nasutsi mo siya. Atawamon mga siyumbay doon ha mga unsan, mga tampat-tampat, yun may nang siya haram. Kanang mga kita rin magkakatulit tahol, abyan o mga tampat-tampat biyan, siyumbay pa sa tampat, ikaw man dyan kumaun hato, haram siya. Palay, baka sa akong kakita mga iklog biyan dito, hindi ito kauno sa siya siyumbay. Hindi sapat asupayan sa di malugpas. Wan tas taksi mo bila silam, dali kufis. Inya ito katan, iman na sila na mag-taksi, matin na magpa, kung sa magpapakay kawakuan yun, asilam, pag hinangon sa mga nakaunad to, pagbutangan biya, dahil na asilam na ito mo, biya, still bingo yun, nung pagtag yun, maghulog-hulog ko, sabi lang asilam, ini, biya magbutangan mo yan, stick, pag utungon mo, magkut-kut, biya, lumatok, matawa, di ba? Hindi ito kataan haram, kasi katin niya nakakuha siya din, ha? Ini, lauta, ini kabayan sin Allah subhanahu sara sin Allah subhanahu wa ta'ala muyad to inding mga haram iban on pakaibanan siabot sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bianasin ini sabot sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sabi ni so ini pasawon marayaw inding mga hadis biata sin Rasul sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata qati'ar rahim la yadkhulul jannata qati'ar rahim di makasud sulga law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam inta o mamumugtoy si pasupatan tay manghud mo rin mo asipon tay manghud mo anakon mo inaon mo makulang ini maas mo di mo asipon di bugto din pasupatan diwan sila inya tulong na di makasudsul ka at inya haramin pakarajaan biyad aun pa rin mga riya mulong na aun duwang kataw yad to bibin sana halom sing kumul nila kaya laban sa Rasul sallallahu alaihi wasallam innahuma yu'adzibani wa ma yu'adzibani fi kabir. Sisiksa sila sin Allah subhanahu wa ta'ala sa sabab si pagsiksa ila bukun harus sarakula. Uno naman alaw na amma ahaduhum fakana la yatanazzahu min bawlihi wa amma hadha ay fakana yamshi bin namima. Inambok din kanila pag magpangihi di pagpareho ng pagtimusin pagkuan pagpamubo. Sabi useless ko magsambayang bangkaw, bukod sutsi, bukod ka. Di tayo mo ni sambayang. Inambok,
amon magdara misara. Kung tulong na ben. Hambok siya ding mga tao, amon sa ngingi mano siya, makapagkaluin, magbakay-bakay. So, simo sila ito, alam sin, ang pinakaso, haramin ng hukuman niya. Law na walwa'idu bil'adabi tallat sa'ala anna taharata min al-bawli wajibah. Law na ini wa'id, inu'id namun law ta pananggupisin na Allah subhanahu wa ta'ala, sanggupan ng tao yun sin siksa, manunjo kisin in pagsutsi mo ding ha, pag-istinja mo ding ha baul, in yaon wajib, pagsambayang. So, katin niya, banguri na mo nito niya, ito haram. Wa annal ghibata wan namimata muharram. Masarta in ghiba amon paglimot. Mag-meeting kita natin sa kalisang pututay tayo mo kunti turituhan. Bisan dahil mo nal may nang siya ghiba. Sunyad to, dengan mga liangan muharram. Law no kadali qaul sallallahu alaihi wasallam sa subhanahu wa ta'ala, amunin sa butahin doon, la yadkhul jannata qati ar-rahim. Di makasudsul ka in tao mamutuin si barsupatan. Demikian baitasin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'anallahu al-washimata wal mustawshimata wa akilal riba wa mukilahu wa la'ana al-musawwir. Law si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li'anat in nakalamod din niya mga haram, pangon nga niya la'anat, aun supat niya la'anat, aun haram, law na hurrim, atawa aun adab. Pinali'anat dan curse biya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Law na rin di, nag-curse na Allah subhanahu wa ta'ala, li'anat sa Allah subhanahu wa ta'ala, al-washima, amon maginang, ini tatu, atawa wal mustawshima, atawa amon nagpaputang tatu, amon maginang pagpaputang tatu, iban sin nagpatatu, kaya li'anat sa Allah subhanahu wa ta'ala, iban sin magkakaon riba, banda riba, diyan makainin, no? Dari na kita nag-uusama rayaw sa kaling insin tabihan, bibi hutang tapag bank ribawi. Nasuwayat to halian tembiyat. Iban sin ini Iban sin magwawakil ka niya. Magwakil ko among tao riba, mag-riba, mag-authorize. Yan, wakil sponsor, mag-garantor ko. Nakala mo dito. Ang pendo na riba, ini maluwagin bab niya, maluwagin naman topic sin riba. Bihan. Iban sinlianat sa Allah subhanahu wa ta'ala in mga sila aun sa magdo-drawing yan, drawing unin tao, basta aun nyawa niya. Tao hayop, basta maghibal siya yan. Wala mo sin mga kahoy kuan. Nyat tulianat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Law si mga sila ulama, dukay ngway na kalamod din amon patta. Sa bangin patta, bangin pagpattaon ta amon haram, masalin siya to haram da. Yung patta biya normal sa bilang tao na surat al-Kiriya, tiniya souvenir sa jaon, pangitaan diyan niya to, inshallah wayro lamod niya haram. Ang mani sa wayro na haram dito. Sa tabita si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan hadis niya law laysa minna man latama al-khudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wal jahiliyah. Mun bang tao kamatayan, aun saan kay manan ini pag sampakon diyan ni mga pamayhuan, mga pagutungon mga imbuhok biyan at niya di makatay mas hindi matuyaw. Miyatenin ama, miyatenin temang magbiat pininaw. Sarta magdawa sin jahiliya. Inya tukatan liangan sinaka may Islam. Haram siya tukatan. Miyato hindi nga mga ini examples biyan sin tungod pa haram. Ang pinhukuman ni kaupat, amo ni pagtako nila al-makruh. In makruh, muna liangan siya sa bango siya nahinang, mga sila ula, bango siya nahinang nakaminsan, dihan, karwa, okay, mayroon na dusa niya. Sa mga nakamataod na, tumaynang na siya lumukay dusa. Na inna Allah yuhibbul utasa wa yakrahu at-tasa'uba fa idha atasa fa hamidallah fahka ala kulli muslimin sami'ahu an yushammitahu wa amma at-tasa'ubu fa innama huwa min ash-shaytan fal yaruddahu mastata'a fa idha qala
ha dahika minhu syaitan. Ini ni amun tungod pa tasawon saan mangyaran ko yan. Kumangyaran ha sa mga sambayang inya tumakru. Law na on may tasawon sa mudal din Allah subhanahu wa ta'ala. Kabayaan niya, kalasahan niya in al-utas. Inong kasi niya mong magmamahanod ko, mag-atsing ko yun. Yan. Sa bangkaw nakarungog katao, nag-atsing, suway ikaw, imyan, bang kasi imyan, alhamdulillah, suway ikaw, pasyamit ho ay, imyan ko, yarhamukallah. Pag-usama ko na isab, yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Adapon in tasaob, amun magmayaman ko, yan, sa pula bilo matutang ko sa bayang, banglaw na mangyaman ko biyad to, falyaruddahu mastata'. Suway mo siya, ampanan. Bukon, kamano palo ako ng simbod mo biyad. Sablaw niya to, fa innama huwa minas syaitan, intasa'o binamon pangyaman biyad to, ding ha syaitan. Biyad. Kanya tulong na suway mo siya, tampanan to. Sa bangkaw lang na yan, ang sabihin ko, pialwag mo, ang saan wag yan biyan to? Bangkaw, magpanguan biyan kayo manan. Niya dulo na pagkatawahan ko si Satan. Pagkatawahan ko si Satan. Na ati ko wero din ka mga pagkatawan si Satan. Biyan. Ati ko din tapos siya tamang siya nagkakatawa. Yan to din ha mga amuin ini example sin lang ta makruh. Bihan. Hambuk din nga mga example din di amon pagpindak ko buhok. Pagpindak ko sin buhok. Amon tao malaas na pagkuhos kung sa butangan niya kayan kuhan, niyo makruh pa inukuman kaniya. Sa arakala menjadi siya may nang siya haram. Sa on yan kayo man, malakas na panumbiyan ng buhok. Ano ba yan? Ito mun, pag-uusap pa man ito, mamaya-maya. Kawayan man, biyan. Tumampal din naman, kuwan. Tumampal din naman origin niya. Ngariman siya rin biyan, so sinanglupang siya. Biasin ini nasabot hadith amun nagkanker man din kanker sin Makkah to ko man si Rasulullah Makkah nag-Muslim dito namun ama si Abu Bakar Abu Quhafa. Law si Rasulullah sallam pagkita man si Rasulullah puti katanim buhok sa malas na mga labi na kanuman kapituan law nagayru hada bi shay'in wajtanibus sawad. Pindayin nyo lang na siya sindukang color, basta layo sa dyan kamutin nga itom. Itom in color. Yan. So, ano, bilo ka doon, ano na color, sayaw sa dyan itom. Biyan. Sa mga pagbunuan, iling kasi nakakami sa mga pagbunuan, sabihin pagbunuan, pag sa inbuno lang na, al-harbu khida'ah. War is strategy. So, abang hapagpunuan, misan mo siya, misan puti, bang malas-las na yung kusog pa yung paran, o kaya makadbagpuno, misan mo siya itumul. Ibang kita yung satro, itumul yan bulo na magkusog yung paran. Hamuk ka ito din nga mga ikahanggaw nila biya. Yan to jari. Dito hadya pagbunuan, bang bukon di man jari. Ito din nga mga hukuman. Ang pahikali mahukuman, sinsaraan mo na al-mubah. Muna yung pagtako lang na huwa makayara na syara' fi fi'lihi aw tarki. Siya na in hukuman amuin pepagpi kita yung sara doon kay hinangon mo siya tawadi kumaon ka atawadi sa kawa ito din nga mga in mo ba amon magkaon sa bangisa belong ta amon magkaon na siya magkaon pag kusabil may nang ubisin tao ikamula na kanya arakala sumud siya paharam. Bihan. So, hapartanghan, dinuno kata na hapartanghan. So, mayad to, in lima hukuman, supaya dumagbus ini syarat sin la ilaha illallah di ka to, sumita to maparakbus. Ini, diha ginhawa paranta. So, lima hukuman, balikan ta, fard atau wajib, ini mandub atau sunnah, ini katunya haram,
Ini kaupat niya makruh, ini kaliman niya mubah. Maulay bang mayan pagparakat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, syahadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.